bai, ke mende nos ta ban ku 14 stashi. Di 14 stashi, nan ta dera kurpa di Hesus. Nos ta adorá bo Kristu i nos ta bendishoná bo. Pasobra bo a salba mundu pa bo santa krus. Pasobra akinan nos no tin e stat permanente, Hesus a siña nos buska esun binidero. Pa Kristu su resurekshon nos a haña un rayo di speransa ku nos tambe lo resusitá kuné. I maske lei di morto ta hasi nos bira tristu, e promesa di inmortalidat ta yena nos ku konsuelo. Pasobra pa esnan ku ta kere den Kristu, bida no a kaba, sino ta transformá. Rumannan, nos a yega awe na final di nos kaminda. A yega e momentu pa kada un di nos, mi rumannan, pa nos tuma e desishon ku nos tambe ta bai dera e hende bieu pa nos por lanta komo hende nobo. A yega e momentu, mi rumannan, pa nos wak den nos paden. Pa nos por bisa esaki mi ta bai tera. E actitud aki mi ta bai tera. E mirada aki mi ta bai entrega den e momentonan. Awe den e momentonan aki a yega pa nos tuma e decision. Ku nos ke resusitá bèk ku Kristu. Hesus a bisa, Ami ta resurekshon i bida. Awe mainta, despues di hasi hopi esfuerso, ku nos a gana e kaminda aki, ku nos a entregá nos mes den kompleto amor, Na Cristo y na nos ruman. Den momentonan aki nos kier lanta como hendenan nobo, hendenan cu un curason nobo, hendonan cu pensamento nobo, hendenan cu vision nobo. Rumannan, laga nos tur na e momentonan aki halsa nos man komo pueblo di Dios. I laga nos kada un di nos entregá tur kos ku no ta bon. Laga nos pensa kiko nos tin ku laga bai, kiko nos tin ku dera, kiko nos tin ku manda profundidat. Laga nos tur di dilanti patras, hòmber i muhé, mucha chikitu i hende grandi, halsa bo man na Dios. Pueblo di Kòrsou, halsa bo man na Dios na e momentunan aki. Pa asina bo por entregá bo espíritu den man di Dios i benta tur lokual ta robes un banda, odio, renkor, Gayamentu, envidia, orguyo, benta tur kos un banda, redashi. Tira nan tur den santana, manda nan profundidat, dera nan. Pa asina aki ratu nos tur por resusitá huntu ku Kristu komo hende nobo. Tene man di esun ban di bo den momentunan, pa huntu komo pueblo di Kòrsou nos por resusitá den Kristu nos Señor. Pa asina e ruman ban di nos sabi ku e por konta ku nos, ku e por konta ku nos. Wak den su kara den momentunan i bis'é, Konta ku mi. Mi ta lanta bo den momentunan aki pa nos por gana huntu komo pueblo di Kòrsou. Tene su man duru i bis'é laga nos ban, pasobra Kòrsou ta spera kos nobo den Señor. Kòrsou ta spera salbashon den Kristu nos Señor. Señor, nos ta kinanan ku nos man abrí pa risibí. santidat riba kada un di nos, chikitu i grandi, saserdote i laiko. Señor, mira nos, brasa nos, brasa esun man di bo, i laga e sinti ku Kòrsou ta uní, ku Kòrsou tin fe, ku Kòrsou ta un pueblo kreyente, ku bendishon di Dios ta riba Kòrsou. Danki, Señor. Cristo a entregá su mes pa nos. Asina nos tambe entregá nos bida na sirbishi di nos rumannan. O Señor, nos ta spera ku aña den bo Reino, nos tur huntu por gosa di plenitat di bo gloria. Dia ku lo bo seka tur lágrima for di nos kara. E ora ei nos lo mira bo nos Dios, manera bo ta, pa kanta bo gloria den tur eternidat.